Это тоже надо. Мы соблюдаем формы, кто с какой стороны стоит, кто с какой стороны сидит. Это религия духа была. И человек, и человек духом, человек, понимаете как, Почему молился? Он не, не надо было молиться в церкви при всех. Он приходил вот сюда на один на один с камнем и на один на один с Богом говорил. Он духом говорил, и Христос говорил, молитесь в вере. Если веры нету, не открывайте этот рот. Понимаете? В вере. И вот я могу здесь, почему, говорят, язычники камням, в камне сохранена вибрация земли. И я могу вот с этим камнем подойти с ним, вот так поддержать его, и он мне передаст, что мне надо делать, понимаете? И если мы не начнем с того, с духа своего, многие осетины считают, что они потомками. Они не потомки Ари. Человек, который не несет религию, ӕгъдау и язык, он не осетин. И пусть себя фамилию тысячу раз можно, имена тысячу раз можно. Кто не соблюдает и кто фарисействует, они тоже не арийцы. И пусть себя арийцами не считают. Вот как Толик сказал, Азалага Адам И у нас очень много. И они разрушают нашу традицию изнутри. Этого не надо делать. Ой, это зачем надо, это зачем. Молодежь направили на... Это катастрофа. Это специальные есть люди для того, чтобы последний оплот арийской религии вот здесь, его надо разрушить. Ни одна, ни две цивилизации ушли с земного плана. И ни один и ни два народа ушли с земного плана. А нас оставили, потому что у нас такая миссия. И вот она говорила, что кочевники, они шли по земле, и они несли свет. Об этом говорил, они зарождали очаги культуры, они несли свет. От рухш, это русский что от рухш, со светом идущие люди. И они обогнули землю несколько раз. Они несли по земле. И вот представьте, мы потомки, наверное, нарты правильно сделали, что они от нас отказались. Они, да, да, они от нас отказались. Чем иметь такое потомство, они, наверное, имели в виду сегодняшних нас. Абон хосы стыр диссаджы фӕлварӕн дуг ралӕууыди, ӕмӕ абон мах хъуамӕ ирон адӕм фӕстӕмӕ ӕрӕмбарӕм, афтӕ нӕ уд дӕрдтыл зилын нӕ хъӕуы, искӕй фӕрсын дӕр нӕ хъӕуы. Алчидӕр хъуамӕ ӕрбада ӕмӕ йӕхӕдӕг йӕхимӕ аныхас кӕна йӕ зӕрдӕимӕ, йӕ удимӕ ӕмӕ йӕ ӕрӕмбара, цымӕ ацы царды ӕцӕгдзинад цы у. Бирӕ хӕттыты куы рцӕуынц ахӕм хъуыдытӕм, мӕн ацы хъӕздыгдзинӕдтӕй мӕ бон мӕхи сдзӕбӕх кӕнын дӕр куы нӕу, ӕмӕ уыцы хъӕздыгдзинӕдтӕ мӕлӕтӕй дӕр куы нӕ ирвӕзын кӕнынц, уӕд цымӕ уыцы фӕндагыл ӕмӕ уыцы фӕндаг хъӕздыгдзинад чи зоны хъӕуы, мӕнӕ куы бакусай дӕ хид фӕллойӕ ӕмӕ дӕ хидыл куы акалай мӕ афтӕмӕй дзӕбӕх куы цӕрай, уӕд уый Хуыцауӕй лӕвӕрд хабар у. Нӕ фыдӕлтӕ афтӕ цардысты, фӕлӕ уӕртӕ искӕй куы асайай ӕмӕ искӕй ӕмӕ нӕ ӕрыгӕттӕ ӕрыгӕттӕ махмӕ хистӕртӕм хосы хъуыддӕгтӕм кӕсгӕ ныллӕууыдысты хосы фӕндӕгтыл, сӕ уд сӕ ферох и, сӕ Хуыцау сӕ ферох и, сӕ фарн, сӕ фыдӕлты фарн ферох вӕййы ӕмӕ хосы фӕндагыл ӕрлӕууыдысты. Мой у сӕфты фӕндаг. Цӕмӕн ӕй ӕмбӕхсӕм, уӕлмӕрдтӕм куы бацӕуай, уӕд-иу дзы раздӕр уыди ас адӕмы цыртытӕ. Ныр та куыддӕр бахизай, афтӕ зӕрдӕйы тугтӕ ркӕлынц, ӕрыгон фӕсивӕд уӕлмӕрдты сты. Ӕмӕ уый кӕмӕй аразгӕ, уый у аразгӕ махӕй хистӕртӕй. Ӕмӕ куы ркӕсӕм дарддӕр лыстӕг нӕ ирон ӕгъдӕуттӕм, ай диссаг, диссаг, уыдон цас диссаг сты, ӕмӕ дзы цас ӕвӕрӕн къӕбицтӕ и, Елена Губеевна, цас ӕвӕрдтӕ дзы ис, ӕмӕ уыдон абон дӕ хуызӕн адӕмтӕ, Людӕйы хуызӕн адӕмтӕ, Алинӕйы хуызӕн адӕмтӕ куы нӕ раргом кӕной, мӕнӕ Наниты лӕджы хуызӕн лӕгтӕ куы нӕ рхӕссӕм уыцы хабӕрттӕ мах дӕнцӕгтӕн, уӕд нӕ ирон ӕгъдау фесӕфдзӕн. Диссаг у, цас сусӕгдзинӕдтӕ ӕвӕрд ис ирон адӕмӕн сӕ къӕбицы. Уый дзагӕй лӕууы алыхуызон хӕзнатӕй, ӕрмӕст уыцы ӕвӕрӕнтӕм ма мах хъӕуы дӕгъӕл. дзӕгъӕлы ссарын ӕмӕ базонын сын аккаг аргъ кӕнын. Куыд фӕзӕгъынц, къухы цы ис, уый цӕсты нӕ ахады. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ сыл нӕ аудӕм. Ӕххӕст ма кӕнӕм цавӕрдӕр хицӕн ӕгъдӕуттӕ, фӕлӕ сын сӕ мидис кӕй нал зонӕм, уый аххосӕй бирӕ цӕуылдӕртыл нӕ къух систам. Афтӕмӕй та нӕ фыдӕлтӕ цыдӕриддӕр кодтой, алцӕмӕн дӕр уыд фидар зонындзинӕдтӕ ӕмӕ дуне ӕмбарынады бындур. Уыдон дзӕгъӕлы ницы кодтой. Уӕвгӕ, фыдӕлтӕ зӕгъгӕ куы фӕдзурӕм, уӕд нӕ цӕстытыл ауайынц фыццаджыдӕр, махмӕ хӕстӕгдӕр чи уыд, уыцы хӕхбӕсты ӕстдӕсӕм ӕнудӕсӕм ӕнусты цӕрӕг мӕгуыр ирон адӕм. Скифты, аланты, хъобайнӕгты коймӕ та нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм ӕрмӕст сӕ ӕрдхӕрӕны аивад. Фӕлӕ уымӕй арфдӕр, нӕ рагфыдӕлты миддунейыл, сӕ равзӕрдыл, сӕ зонындзинӕдтыл, се сфӕлдыстадыл мах нӕхи хъуыды кӕнын нӕ сахуыр кодтам. Ӕмӕ нӕ исчи чысыл хуымӕтӕг адӕм куы схоны, уӕд уыимӕ дӕр сразы вӕййӕм. Фӕлӕ ма ахъуыды кӕнӕм, кӕцы хуымӕтӕг адӕммӕ ис уыйбӕрц хӕзнатӕ? Цӕуылфӕнды куы дзурӕм, цыфӕнды куы райсӕм ирон ӕгъдӕуттӕй, алцӕмӕн дӕр ахъуыдыгӕнгӕйӕ, уыдзӕн йӕхи арф уидаг, арф мидис. Уӕдӕ кӕд дзӕгъӕлы нӕ дзырдта Николай Рерих, «Счастливы должны быть осетины, измеряя славные корни свои», зӕгъгӕ. Кӕд дзӕгъӕлы нӕ фыста йӕ цардӕмбал Елена Рерих, кӕй ӕрцӕудзӕн ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ ирон адӕм сӕ рагфыдӕлты равзӕрды, зонындзинӕдты ӕмӕ царды тыххӕй ӕцӕгдзинад кӕд базондзысты. Бирӕ фарстатӕ ис абон, мах ӕнӕмӕнг базонын, раргом кӕнын кӕй хъӕуы, ахӕмтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ скифтӕ цӕугӕцард цӕмӕн кодтой? Цы сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбӕхстис нӕ кӕфтыты, не гъдӕутты, не взаджы? Цӕмӕн хъӕуы кувын ӕртӕ чъирийӕ, ӕртӕ ӕртӕдзыхонӕй ӕмӕ бӕгӕныйӕ? Цӕмӕн хсадтой чъириаг ӕмӕ ӕндӕртӕ? Уыцы фарстатӕй сӕ иутыл дзырдтам нӕ равдысты фыццаг хайы. Абон уыцы ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты нӕ равдысты сӕйраг архайджытӕ Дзуццаты Анатоли, Магкаты Людмила ӕмӕ Гӕздӕнты Еленӕ. Ирон ӕгъдау афтӕ уӕллӕуӕс цӕмӕн исӕм? Исчи зӕгъдзӕни, хер, ирон ӕгъдау, ирон ӕгъдау, кӕн цымӕ хендӕр ницуал и мӕ ничуал и. Ирон ӕгъдауӕн нӕ тых уой мидӕг и, ӕмӕ уый ӕппӕт адӕмты ӕгъдӕуттӕм димӕ абаргӕ ӕппӕты тыхджындӕр дӕтты ӕрдзон миниуджытӕ, ӕрдзы закъонтӕ. Ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ уыцы ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ цардысты, цӕмӕй ӕрдзы закъонтӕ ма халой ӕмӕ сӕ уыдон кӕй халӕм абон мӕнӕ экологон фарстатӕ, мӕнӕ бирӕ фарстатӕ, уыдон ӕлхынцъы хуызӕн кӕрӕдзиуыл баст сты, мӕ сӕ халын куы райдайай, иу ранӕй райдай, уӕлӕ, дам, къӕдзӕхӕй иу гыццыл дур рахауы, стӕй зӕй рацӕуы. Афтӕ бындурон хъуыддаг куы базмӕлы хъуыддаг йӕ бынатӕй ӕмӕ йӕ бынаты куы нал вӕййы, уӕд иннӕ хъуыддӕгтӕ иууылдӕр сӕфт ӕрцӕуынц. Мӕ хӕрзсӕфты хъуыддӕгтӕ та сты, ӕртӕккӕ сыл бирӕ дзурӕн и, чызг йӕхи куыд дары, цы дзаумӕтты цӕуы, тӕккӕ уыдӕттыл дӕр дзурдзыстӕм. Цӕмӕн нӕй бар ӕвдисӕн, стӕй цӕмӕн кодтой нӕ фыдӕлтӕ хосы хъуыддаг, иу хъуыддаг, иннӕ хъуыддаг, цӕмӕн кодтой чъириаг ӕхсӕн Ералинымӕ ахӕм фарстайы. Ӕмӕ мах хъуамӕ уыдон ӕвзарӕм энергетикон хуызы. Тӕккӕ нын уыцы зондзинӕдтӕ лӕвӕрд ӕрцыди, ӕмӕ уыдоны цӕстӕй ӕркӕсгӕ чъириаг ӕхсӕн мах фыдӕлтӕ сонт-монты кувинаг кодтой, нывонд кодтой, нывондтӕ-иу ӕвзӕрст уыди цыдӕр хуызы. Уымӕй дарддӕр нывондимӕ уыди, нывонд рӕсӕвзӕр дзыхӕй дзурӕн нӕ уыди. Стӕй уӕ чъириаг ӕхсӕн та хорӕн-иу йӕ хуыздӕр хай равзӕрстой, йӕ сыгъдӕгдӕр. Ӕмӕ ӕз мӕ мады рыййӕфтон хой кӕнгӕ. Бакодта-иу ӕндӕрхуызон дзаумӕттӕ, суанг ма мӕнӕ къухтыл урс мӕнӕ бабаста, мӕнӕ Мӕнӕ дыс куыд уа, афтӕ ӕрдӕгдыстӕ нӕ, урскуатӕ-иу бакодта урсӕрбӕттӕн, мӕ-иу ныхсадта нӕ чъириӕгтӕ, мӕ сӕ-иу хус кодта, зӕгъта-иу байсӕрста нӕ кӕрт, байсӕрста-иу разӕй лыгӕй, стӕй-иу уӕд сыгъдӕг хӕцъил байтыдта ӕмӕ сӕ-иу бахус кодта, ӕмӕ хосы чъириаг хъуамӕ макӕцы хойрагимӕ фемхӕццӕ уыдаид. Ӕмӕ уӕд сын бӕрстон ӕмӕ бадтӕн-иу, хъахъхъӕдтон сӕ цъиутӕй. Фӕлӕ куы райрӕзтӕн ӕмӕ куы базӕронд дӕн ӕмӕ мӕнӕ чингуытӕ кӕсын куы байдыдтон, стӕй ма ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр куы бамбӕрстон, уӕд ӕй бамбӕрстон, уый цы уыди. Уымӕн ӕмӕ Хуыцауы тых, хор хӕссы Хуыцауы тых, тых тыхджынӕй, тынг тыхджынӕй. Абон мӕнӕ, дам, дзул ма балхӕрӕм, стӕй цытӕ схӕрӕм, уый бӕрӕг дӕр нын нӕй, фӕлӕ, дам, нӕмыг Хуыцау зӕхмӕ хаст ӕрцыди, цӕмӕй адӕмӕн уа лӕвӕрд тых, Хуыцауы тых, сӕ хуылфы уа. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хойрагӕй кувын, раст загъта Анатоли, уымӕй тыхджындӕр дзы ницы и. Ӕмӕ уыцы тых Хуыцауы тыхыл, уый та у нӕмыг, ӕмӕ уыцы нӕмыгыл истытӕ-иу сӕмбӕлдаид, исчи разы ӕвзӕр ныхас загътаид, йе та исты ӕнӕзӕгъинаг ерӕзтӕ ацыдаид. Ӕмӕ уый уыдон-иу кодта йӕхинымӕр кувгӕ. Ӕмӕ уый ныхсадта, ӕмӕ сӕ-иу сӕвӕрдта, стӕй та-иу афон куы рцыди, уӕд-иу ацыди, ӕмӕ-иу куырой ныхсадтой родмӕ, ӕмӕ ацыдысты ӕмӕ сӕ афтӕмӕй ӕрыссадтой ӕмӕ уыдонӕй. Ныртӕккӕ та уыдонӕй тынг адард ацыдыстӕм уыцы хабӕрттӕй. Сывӕллон ирон хӕдзары куы райгуыры, фӕнды чызгонд, фӕнды лӕппу, уӕд абон ирон адӕммӕ куы байхъусай, уӕд дын афтӕ кӕндзӕн: Ӕмӕ йе рмӕ сывӕллон крестит не скодтон, ӕмӕ йе рмӕ сывӕллон крещон ни нӕу. Ай, ӕмӕ куы ницуал ӕмбарыс дӕ ирон ӕгъдауӕн, дӕ, зӕгъӕм, сылыстӕг райгуырди сывӕллон, уӕд цы кусынц ирон адӕм? Ӕскӕнынц ын авдӕнбӕттӕн. Ёсы авдӕнбӕттӕн уӕй Хуыцауыл ӕй бафӕдзӕхсынц, уый дын фыццаг иу крест Хуыцауӕй. Ӕстӕ та йын скӕнынц афӕдзы гуыл, афӕдзы гуыл. Уыцы афӕдзы гуыл дӕр та бабӕттынц Хуыцауы, уый дын дыккаг крест. Цавӕр крестон нима дӕ хъӕуы ирон лӕг, кӕд ӕмӕ ты дӕ райгуыргӕ сывӕллонӕн, стӕй ма йын ӕртыккаг скӕнынц номывӕрд. Авдӕнбӕттӕн. Авдӕнбӕттӕн номывӕрд афӕдзы гуыл. Уый дын чызгӕн. Лӕппуйӕн цытӕ скӕнынц? Лӕппу куы райгуыры, уӕд ын скӕнынц фыццаджыдӕр номывӕрд, стӕй ын скӕнынц лӕппуйы куывд ӕмӕ йын йӕ мадӕлтӕ йӕ мады цӕгат ӕрбахӕссынц кӕхц, стыр ӕздыхт сыкъаджын фырӕй ӕрбахӕссынц, уый дын дыккаг хатт та крест райста сывӕллон, ӕртыккаг хатт дын скӕнынц афӕдзы гуыл. Ӕртӕ хатты ирон адӕм креститы скӕнынц сӕ сывӕллоны, ӕмӕ абон уыцы зонындзинӕдтӕ кӕй нал зонӕм ӕмӕ кӕй нал кӕсӕм, ӕрмӕстдӕр ма сӕ кӕнгӕ кӕнӕм, фӕлӕ сын сӕ хъапп кӕй нал ӕмбарӕм, Ёй тыххӕй абон хъӕр кӕнӕм, ӕмӕ мӕ сывӕллон крестит нӕу, фӕлӕ ма крестит нӕу мӕ герой куыд у, Хуыцаумӕ йын кувӕни, уӕд ын йедмӕ цӕуӕни аргъуанмӕ, аргъуанмӕ уӕ бон у алы бон дӕр цӕуын, бон ӕртыгай хӕттытӕ, дӕсгай хӕттытӕ, фӕлӕ дзуары бынмӕ иу хатт бацӕуыс, уымӕн ӕмӕ йын Хуыцау радта иу бон йӕ бар алы дзуарӕн дӕр, ӕмӕ къуыри рцӕуы зӕхмӕ, ӕмӕ зӕххы фӕлӕууы, ӕмӕ кӕсы, чи йӕм куыд кувы, уымӕ. Бирӕ фарстатӕ радта Алинӕ се ппӕтӕн нӕ бон дзуапп дӕттӕн абон не суыдзӕни. Чындз цӕмӕн фӕлӕууыди къуымы? Уыдон цӕмӕн ӕфсин, цӕмӕн хъуамӕ бабӕтта йӕ сӕрыхъуынтӕ, цӕмӕн дзургӕ сон нӕ кӕна, уыдон тыххӕй ма мӕнӕ ме мбӕлттӕ дӕр зӕгъдзысты, фӕлӕ сӕ иу ныхасӕй, уыдон иууылдӕр баст сты тыхы закъонимӕ. Сыгъдӕг тых мӕ чъизи тых цӕуы. Мӕнӕ Саккатӕ иу заман рцахстой хӕйрӕг. Ахӕм таурӕгъ и. Ӕмӕ афтӕ зӕгъын сӕ дам уыди. Мӕ хӕйрӕг ӕрцахстой ӕмӕ йын йӕ сӕрӕй йӕ сӕрыхъуынтӕй фӕлыг кодтой ӕмӕ сӕм афӕдз фӕкуыста. Мӕ сын дон хаста уый. Ӕмӕ иу фӕдыл аздысты. Сычъинатӕ уыдысты. Нӕ зоны, зӕй уыдонӕй фехъуыстон. Сычъинат, Вологири, он у них Чи зоны, чи зоны, зӕй Саккаты хӕйрӕг, зӕгъгӕ, афтӕ хъусын, йӕ цӕгдзинадыл нӕ дзурын, цӕуыл дзурын, ууыл, ӕмӕ, дам, иу дон куы иста, уӕд-иу афтӕ доны уылӕнтӕ цыдысты, ӕмӕ-иу бадти, бадти, ведрайы дзаг дон, дам-иу ӕмбырд кодта бонырдӕг. Иу уылӕн-иу атахтмӕ, дам, уый нӕ райста, стӕй, дам, цыдӕр заман къружкӕ фӕтъыста доны мӕ хой систа, мӕ хосы дон ӕмбырд кодта, уымӕн ӕмӕ дон дӕр, алцыдӕр сыгъдӕг нӕу, воздух дӕр сыгъдӕг, уымӕн ӕмӕ дзы алыхуызон тыхтӕй ӕмӕ хосы алыхуызон тыхтӕй хи бахъахъхъӕныны тыххӕй лӕвӕрд сты хосы ӕгъдӕуттӕ, хосы фӕзилӕнтӕ, цӕмӕй чындз дӕр хъахъхъӕд ӕрцӕуа, цӕй ӕмӕ мӕ йе взӕр тых ма бацуа, ӕвзӕр цӕстӕнгасӕй ма айса, цалынмӕ не ртӕ чъири скувой, мӕ цалынмӕ йӕ хуыз сисой, уӕдмӕ йӕ хъуамӕ ӕвзӕр цӕст ма бахиза. Мӕ уый тыххӕй ӕз мӕ чиныджы фыссын фосы хабӕрттӕ мӕ кӕд искӕй хъӕуой, уӕд сӕ бакӕсӕд. Фӕлӕ дзурӕн дӕр и, Фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ уыдон иууылдӕр баст сты мӕнӕ чъириаг ӕхсӕн дӕр, иннӕ хабӕрттӕ дӕр, бирӕ лыстӕг хабӕрттӕ. Ӕрдзон Хуыцауы тых ӕмӕ ма ис ӕндӕрхуызон тыхтӕ налы фарс. Мӕ Хуыцауы тых тыхджындӕр цӕмӕй уа, уый тыххӕй нын лӕвӕрд уыдысты ӕмӕ сты дӕр лыстӕг фӕзилӕнтӕ. Ӕмӕ уыдон къухузын нӕ хъӕуы, къахы бын дӕр сӕ кӕнын нӕ хъӕуы, худын дӕр сыл нӕ хъӕуы, фӕлӕ сӕм лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы. Ӕмӕ дзы нӕ бон цы у ныртӕккӕйы царды ма спайда кӕн, уыдонӕй кӕнын хъӕуы пайда. Гермӕ мӕ зӕгъын хъӕуы уырыссагау. Значит, хъахъхъӕд цӕуы, нӕ? Хъахъхъӕд, о. Чындз у хъахъхъӕнинаг, цалынмӕ кӕддӕр мах Анатолимӕ ныхас кодтам уый тыххӕй радиойы, цӕмӕн-иу бадти куырдуаты, цы-иу куыста, цӕмӕн-иу быдта цыдӕр фындзы кӕрмӕрзӕн федта ирон адӕммӕ. Мӕнӕ сыгъдӕг ирон адӕммӕ чындз ницы хаста, диван федтӕ нӕ хаста, машинӕтӕ нӕ ласта йӕ фӕдыл, уымӕн ӕмӕ ӕгъгъӕд уыди, сыгъдӕг уыд иу хӕдзарӕй нӕ хӕдзармӕ. Уый уыди зӕд, иу хӕдзарӕй нӕ хӕдзармӕ цыди фарн. Мосы фарн ӕгъгъӕд уыди йӕхӕдӕг Хуыцауӕй, сыгъдӕгӕй-иу куы бацыди уыцы хӕдзармӕ, уӕд ӕмӕ-иу афӕдзгай сыгъдӕг кодтой. Куырдаты куырдта, куырдуаты-иу фӕбадти, фыдзы кӕрмӕзӕнты уыдоны дӕр-иу лӕвӕрд уыди тых, цыдӕр рӕсугъд тыхмӕ сӕ йӕ хӕстӕджытӕм байуӕрста, цӕмӕй уарзондзинад уа, кӕрӕдзийы барой. Ныртӕккӕ та сси афтӕ, ома бирӕ рхӕсса ӕндӕр ӕмӕ уыдон нын ӕндӕр ӕгъдӕуттӕ, мулктӕ, уымӕн мӕ мулчы фӕндагыл ӕз цӕмӕн загътон, мӕнг мулк нӕ сафгӕ кӕны. Йер ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ суанг хурхӕй мӕнӕ хъуырӕй куы райдайа суанг къахы бынмӕ ӕхгӕд-иу уый тыххӕй уыдысты. Алы мидӕмӕ базыхъхъы дӕр ӕмбӕхсынц мӕнӕ сӕ уырыссагау зӕгъӕм призрактӕ. Хуымӕтӕджы цӕст сӕ нӕ уыны. Ӕмӕ хиомӕ гӕсгӕ ирон сылгоймаг суанг йӕ хъуырӕй йӕ къӕхтӕм ӕхгӕд уыди. Ӕртӕккӕ суанг мӕнӕ дӕ риуы къӕй куы ныггом кӕнай, уӕд мӕ нихӕм цы дзыхъхъи, хиуылты хиосы ӕвзӕр призрак бацӕуы, мӕнӕ бес вошел в тело зӕгъгӕ уырыссагауӕй зӕгъӕм, хӕхӕмтӕ бацӕуы, дӕ буары, дам, ӕнӕзӕгъинӕгтӕ бацыдысты. Ӕмӕ хиосы хабӕрттӕ дӕттынц низтӕ, ӕнамонддзинӕдтӕ, ӕнамонд хабӕрттӕ. Нырма нӕм ды, Алинӕ, ахӕм фарста радтай, дыууӕ дзыккуйы, дам, цӕмӕн быдтой? Ӕмӕ дын уӕд дыууӕ цӕсты цӕмӕн и? Сӕры магъзы дыууӕ полушары и цӕмӕн и? Уымӕн ӕмӕ Хёсы бинарност мӕнӕрдӕбон кӕй дзырдтой, уый диссаг уыцы бинарност. Хер ӕз йогты хабӕрттӕ арф зонын. Мӕ Хёсы йогты хабӕрттӕм гӕсгӕ буары дыууӕ тыхы цӕуы. Рахиз фарсы тых у бафтауыны тых, галиу фарсы тых та хуыйны ӕппӕрццӕг тых. Ӕмӕ минустӕ ӕмӕ плюстӕ кӕй хонӕм, уыдон. Ӕмӕ дыууӕ дзыккуйы куы сбийы сылгоймаг, дыууӕ дзыккуйы уый диссаг у, уӕд ӕм йӕ галиу фарсыл цӕуы хосы тых, кӕцы хъӕуы ӕнӕниздзинадӕн. Йӕ рахиз фарсыл дӕр ӕм цӕуы уыцы тых дзыккуйы уылты, кӕцы йын дӕтты ӕмвӕз, ӕмвӕз уыцы дыууӕ тыхӕн. Мӕ уыцы дыууӕ тыхы ӕмвӕз куы вӕййынц, уӕд буар рынчын нӕ кӕны, йогтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ гъер куы ркӕсӕм азлыстӕ хабӕрттӕ ӕмӕ дӕ сӕрыхъуынтӕ та пыхцылӕй куы хӕссай, уӕд цыдӕриддӕр уыцы ӕнӕзӕгъинаг тыхтӕ дзыккуты бацӕуынц ӕмӕ алы ӕлгъыст хъуыдытӕ дӕ сӕры цӕуынц. Ӕнӕзӕгъинӕгтӕ адӕймаджы ахсынц хъуыдытӕй, хъуыдытӕй. Мӕ хёсы хъуыдытӕ дӕ сӕры куы байдзаг вӕййынц, уӕд дӕ хъуыдытӕ ӕвзӕр митӕ кӕнын кӕнынц. Ахӕм хъуыддаг лӕвӕрд уыди да суанг ма иу бӕрӕг кодтой, сиахс цавӕр уыдзӕни, ирон ӕгъдау хой уыди ахӕм хъуыддаг ӕвӕрд ӕмӕ сиахс цавӕр уыдзӕни, ме хуыдтой хӕлын кӕрц, халын кӕрц, халгӕ уый кодта, уырыссагау та хуыйны Гордиев узел, это, куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, головоломка узел, ахӕм ӕлхынцъытӕ мӕ хъуамӕ райхалай кӕнӕ та афтӕ алыг кӕнай ӕмӕ Александр Македонский куыд алыг кодта, афтӕ усиуӕй дзы кардӕй дзы кӕнӕ. Ӕмӕ-иу уыцы уыцы ӕгъдау дӕр мӕ рӕсугъд ӕгъдау уыди хъазгӕ, худгӕ, адджинӕгтимӕ, рӕсугъд ӕгъдӕуттимӕ, хъазтимӕ, кафтимӕ, фӕлӕ-иу бӕрӕг ӕрцыди, сӕ сиахс цы у, уый. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уыдӕттӕ дӕр нал сты. Фӕлӕ мӕ уд афтӕ дӕр ничи зоны, ӕртӕккӕ хӕлын кӕрцытӕ бӕттын байдайӕн, просто сӕ зонын хъӕуы, цӕмӕн уыдысты, уый. Нӕ кафты диссӕгтӕ куы ркӕсӕм, уыдон бынтон диссаг сты, нӕ фӕндыры цагъды зӕлтӕ дӕр афтӕ сты. Уырыссагау сӕ вариацитӕ хонынц, нӕ фӕндыры цагъд, ӕз мӕгъа фӕндырӕй цӕгъдын. Ӕмӕ махӕн тынгдӕр нӕ цӕгъдтытӕ сты ӕртӕ гӕппы, къӕбӕр-къыбур. Хёсы къӕбӕр-къыбур фӕндыры ӕртӕ цӕфы у. Херӕй куы ацӕгъдай дзыхӕй дӕр, уӕддӕр ӕртӕ цӕф у. Асир-ма, уыцы сирд дӕр ӕртӕ гӕппы у. Хер мын мӕнӕ кӕд мӕ къухыл исчи фӕхӕца мӕнӕ мӕ микрофоныл, уӕд ма равдисдзӕн ахӕм диссаджы хабар. Ирон адӕм кафгӕйӕ лӕппу сисы йӕ къух мӕнӕ афтӕ. Хӕй сӕ знаг у, ӕнӕкӕрон тых свасти кӕны иу фарс. Стӕй та лӕппу сисы йӕ къух фӕстӕмӕ ногӕй мӕ та ацыздӕм скодта, иннӕ фарс дӕр та ӕрцахста. Мӕ афтӕмӕй космикон энерги мӕнӕ Гитлермӕ свастикӕ кӕй хуыдтай, хуыдтой, уыдон ӕрбацӕуынц адӕймаджы тыхмӕ. О, чызг та сӕ уӕзданӕй сисы, уӕзданӕй иу афтӕ сисы, иннӕйы бынмӕ, уый дӕр ӕй ӕвдисы хосы свастикӕйы ӕгъдау, фӕлӕ уӕздандӕр ӕй ӕвдисы, фӕлӕ йӕм лыстӕг куы ркӕсай, уӕд дзы свастикӕйы формулӕтӕ равзардзынӕ сӕрымӕ мӕн ацы къухимӕ, сӕрымӕ мӕн ацы къухимӕ. Чызг та сӕ афтӕ ӕвдисы, лӕппу та сӕ ӕрмӕстдӕр къухтӕй равдисы. Фӕлӕ сӕм ӕнӕуый куы ркӕсай, уӕд афтӕ куы скӕны, уӕд афтид сӕримӕ дӕр ӕм куы ркӕсай, уӕд ма бакӕс, свастикӕ куыд ӕрбацыд, уымӕ. Йӕ иу фарс. Стӕй та йын ӕздӕм дӕр куы акӕнай, уӕддӕр та свастикӕ сӕримӕ ацыдмӕ та вечни ӕнӕкӕрон тых куыд цӕуы, уый. Ахӕм диссӕгтӕ сты ирон адӕмӕн сӕ кӕфтытӕ ӕмӕ сӕ музыкӕ. Сирын куы ныууагътой ирон адӕм, уый уыд тынг ӕлгъыст хабар. Сирындзинадӕн йӕ ритмы ис уыйбӕрц тых, мӕ сиргӕ куы кӕнай, уӕд зӕхх цал сӕфыр кӕнай, уал энергийы цӕуы дӕм ӕмӕ уал гӕпп скӕныс уӕларвмӕ, уӕларвы энерги ӕмӕ зӕххы энерги дастӕумӕ ссӕуы. Уӕларвӕй та дӕ сӕрыл цӕуы астӕумӕ иннӕ энерги, ӕмӕ зӕххӕй дӕ къӕхтӕм астӕумӕ баиу вӕййы зӕххы энерги, уӕларвӕй кафгӕ уыцы энерги баиу вӕййы дӕ астӕумӕ, ӕмӕ уыцы дыууӕ энергийы ӕмвӕз свӕййынц ӕмӕ ӕмтых хӕцынц ӕмӕ низ нӕ уадзынц мидӕмӕ. Йе рдыууӕ фарсы куыннӕ уарзынц рахиз фарс ӕмӕ галиу фарс, йе рдыууӕ фарсы дӕр уӕларвон тых ӕмӕ зӕххы тых, уыдон баиу вӕййынц астӕуы. Астӕу тынг кадджын у. Ӕнӕуи дӕр ӕртӕ дихы стӕм, дӕ буарӕй куы слӕууай, уӕд дын ӕй ӕз равзардзынӕн афтӕ, ӕртӕ стыр дихы. Астӕуӕй дӕлӕмӕ нӕ къӕхтӕ диафрагмӕ ардыгӕй адих кодта, астӕуӕй уӕлӕмӕ дӕ гуыр, дӕ гуырӕй уӕлӕмӕ дӕ сӕр. Сӕр? Мӕнӕ афтӕ ӕмӕ ӕртӕ дихы стӕм, лыстӕг хӕйттӕ нал нымайдзыстӕм. Ӕмӕ уыцы ртыгӕйттӕ, мӕ уыцы ртӕ чъиритӕ, мӕ ӕртыгай дзыгъӕдтӕ, уыдон хуымӕтӕджы лӕвӕрд не сты. Ӕмӕ куы ркӕсӕм абон ацы диссӕгтӕм, лыстӕг хабӕрттӕм, уӕд хъуамӕ мах ӕрхъуыды кӕнӕм ӕмӕ ахъуыды кӕнӕм истӕуылты, кӕд ӕмӕ нын нӕ къӕбиц Стыр Хуыцау байдзаг кодта зонындзинӕдтӕй, ӕмӕ сӕ абон чидӕртӕ сӕхицӕн ивазынц, ӕмӕ уыцы хъӕццул алырдӕм ивӕзт ӕрцыди ме скъуынынц сӕхимӕ гӕбазгай, уӕд хъуамӕ мах уыцы хъӕццул фӕстӕмӕ сног кӕнӕм ӕмӕ йӕ ногӕй ӕрытауӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ йӕ ӕнӕхъӕн дунетӕн равдисӕм. Афтид ирон адӕмӕн ӕнӕхъӕн дунетӕн. Нӕ равдысты фыццаг хайы Дзуццаты Анатоли дзырдта, бирӕ кувӕндӕттӕм раздӕр сылгоймагӕн кӕй не мбӕлди цӕуын, уымӕн ӕмӕ Хуыцауы раз сылгоймаг дӕлдӕр ӕвӕрд у, зӕгъгӕ. Уый фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой Гӕздӕнты Еленӕ ӕмӕ Магкаты Людмилӕ дӕр. Фосы цӕстӕнгас сылгоймагмӕ равзӕрди мӕнӕ ӕвддӕсӕм, ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусты кӕддӕр алантӕм уыцы хабар нӕ уыди. Уымӕ гӕсгӕ уый гыццыл рӕдыд хъуыддаг. Уыцы хъуыддаджы тыххӕй иу хатт Хостыхъоты Зинӕ поэт Аланты ныхасы афтӕ загъта: Цӕмӕ дӕм ӕрбацыдыстут нӕ ныхасмӕ, зӕгъгӕ, ӕз дӕр йемӕ уыдтӕн Зинӕйӕн. Мӕрдты рухсаг уӕд цы мӕрдты у. Ӕмӕ сын рацыди, нал сӕм фӕлӕууыд мӕ афтӕ зӕгъы, цӕмӕн мӕм радтат ацы фарста? Ӕмӕ сымах хӕсты куы уыдыстут, тугкалӕн хӕсты куы уыдыстут, уӕд уын тымбыл хъӕды дзуары быны чи куывта, цӕмӕй аирвӕзат? Лӕгты дзуармӕ уын чи цыди, мӕ чи куывта, цӕмӕй уӕ фӕндӕгтӕ рӕсугъддӕр ацӕут? Уӕд ирон сылгоймаджы куывд кӕд цыди дзуары бын, ме дзуар иста, уӕд абон куы рбацыдыстут ӕмӕ дзӕбӕхӕй куы цӕрут, уӕд цӕмӕннӕ махӕм цӕстӕй кӕсут? Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ, уыцы философитӕ нӕ зыдта, йӕ рӕстӕджы уыдон нӕма уыдысты, фӕлӕ йӕ куыд сылгоймаг, афтӕ йӕ миддунейы ӕмбӕрста ӕцӕгдзинад. Ӕцӕгдзинад та уый мидӕг и, мӕ мӕнӕ Нарты кадджытӕй райс. Сатана. Сатанайы фӕлгонц. Бирӕтӕ Сатанайы не мбарынц. Сатанайы мӕнӕ зӕххон цӕстӕй йӕм кӕсынц. Сатана ӕмӕ Нарты адӕммӕ нӕртон цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Уыдон мӕнӕ Людмила куыд загъта, нӕ ариаг адӕм нӕ уыди, фӕлӕ ис удыхъӕд, йӕ удыхъӕд Хуыцаумӕ ӕмӕ ӕрдзы закъӕттӕм хӕстӕг кӕмӕн лӕууа, уый у ариаг, зӕгъы. Афтӕ Нарты адӕм дӕр хастой цыдӕр стыр символикӕмӕ, стыр тых, ма уыцы тыхтӕй сӕ тӕккӕ тыхджындӕр символикон тых уыди Сатанамӕ. Ӕмӕ йӕ куы зонӕм, иунӕг таурӕгъ дӕр ахӕм нӕй, ӕмӕ Сатанайы зонд дзы кӕм нӕ бахъуыди, Сатанайы фӕзилӕнты кӕм нӕ рацыдысты, цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ уым арфӕй лӕвӕрд цӕуы уыцы хъуыды, зӕгъгӕ, сылгоймаджы лыстӕг ӕмбарындзинад чи у, уырыссагау тонкое восприятие мира, афтӕ йӕ удыконд, йӕ структурӕ, афтӕ зӕгъӕм, йӕ буаргъӕд афтӕ арӕзт у, ӕмӕ йӕм лӕвӕрд сты уыдон ӕрдз хуыздӕр ӕмбарын, искӕй тынгдӕр ӕмбарын. Нӕлгоймагмӕ лӕвӕрд и тых, мӕнӕ зӕххон тых фылдӕр, сылгоймагмӕ та и зӕрдӕйы тых фылдӕр лӕвӕрд. Ӕмӕ уыдон хосы дыууӕ тыхы сты иумӕ куы уой, уӕд цӕуы хъуыддаг размӕ, цард дӕр цӕуы размӕ. Вот это ошибочное понятие, что женщина как бы стоит человек второго сорта, мужчина первого сорта, а женщина человек второго сорта, оно загубило сегодняшнее человечество на корню, потому что космос сам по себе бинарен, он состоит из плюса и минуса, из света и тьмы. И женщина несет природа. Женщина есть, если мужчина дух, то жена материя. Материя, которая, без которой тоже, дух без материи тоже не проявляется. Нет, а по этому считается так, что мужчина дух, а женщина материальная сторона. И женщина является материей, матерью природой. Что может быть, как говорится, даже у самого Бога, у самого Бога была мать. Как можно, и как говорится, у всех великих пророков были великие матери. Сначала была Великая Мать, только Великая Мать могла родить великого пророка. А на сегодняшний день второсортная женщина, она и есть второсортная женщина. И в результате ее, и ею можно пользоваться как какой-то игрушкой. И на сегодняшний день великая миссия женщина-матери, несущая жизнь на земле, она превратилась для того, чтобы удовлетворять какие-то сексуальные удовольствия. Мы сегодня видим, это есть падение нравов, это есть первая ступенька гибели. Однозначно. Все великие империи, начиная римская, византийская, они рухнули, когда рухнула нравственность. Когда женщина пошла, упала до такого уровня, на какой сегодня делает телевидение и массовое средство массовой информации, невозможно. И вот эта грязь идет к тому, что мы идем сегодня, что мы идем к гибели. Как сказал Вирт, через женщину, сквозь женщину, благодаря женщину в мир выходит все. И в утробе держит жизнь женщина. И ут спускается, в зависимости от чистоты женщины, спускается чистая душа к нему. Женщина, пока не займет свое положение, какое она занимала, бинарность, тело и дух, они должны быть, как говорится, они должны быть уравновешены. Это есть крест. Вертикально это духовное, горизонтально это материальное. И когда они равнозначны, вот этот крест самый правильный. Это древний крест, это древний знак ариев тоже. Это древний знак, потому что когда до пришествия Христа это, значит, была Троя, и вот раскрыл Шлиман Трою, в Трое нашли изображение свастики и креста. А это было до того, как Христос принес этот крест. Он сказал, кстати, я принес вам меч. Это и был крест. А меч это у древних скифов, они водружали его на гору и молились ему как кресту. Сымах кӕй радзырдтат, уыдон ӕз дыууӕ нӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ дунетӕ ведӕтӕм гӕсгӕ сылгоймагӕй сӕфынц. Сылгоймаг куы рхауы ӕмӕ ӕгад митӕ куы райдай, уӕд ӕгад митӕ цы сылгоймаг ӕрхаста йӕ сӕрмӕ, уымӕн цы мбӕлы, ахӕм хӕстон сывӕллӕттӕ нӕ гуыры. Кӕцытӕ равдисдзысты ӕцӕг ӕгъдау, кӕцытӕ равдисдзысты, уыдзысты хорздзинӕдтыл хӕст. Уый бӕрӕг у наукӕтӕм гӕсгӕ дӕр. Ӕмӕ лыстӕг куы ркӕсӕм ерӕс хабӕрттӕм, уӕд цас нӕ сылгоймӕгтӕ ӕгъдауджындӕр уой, уыйбӕрц не гъдӕуттӕ дӕр ӕмӕ нӕ царды пълан дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни. Ер куы ркӕсӕм дарддӕр лыстӕг, уӕд мад, мадӕй диссагдӕр ци, мад дам куы зӕгъай, уӕд былтӕ кӕрӕдзиуыл ныхӕсынц, фыд куы зӕгъай, уӕд былтӕ кӕрӕдзийы иуфарс цӕуынц. Мӕ уыцы лыстӕг, уыцы таурӕхъытӕ дӕр хуымӕтӕджы не сты. Ӕмӕ сылгоймаг ахӕм диссаджы кадджын уыди, ӕмӕ йын ирон адӕм уыйбӕрц кад кӕнынц сылгоймагӕн, ӕмӕ-иу мӕнӕ сыхаг чызджытӕ хъазтмӕ куы цыдысты, уӕд-иу сӕ сыхаг лӕппуты ракодтой, куыд сӕхи мадызӕнӕг ӕфсымӕртӕй, афтӕ. Ӕмӕ-иу хъазтмӕ иумӕ ацыдысты. Сыхаг лӕппу ӕмӕ сыхаг чызг кӕрӕдзимӕ кӕдфӕнды дӕр хом ӕфсымӕрты цӕстӕй кастысты. Ахӕм диссаджы ирон ӕгъдӕуттӕ уыд ирон адӕммӕ. Абон та ӕрыгон фӕсивӕдмӕ куы ркӕсай, уӕд сӕм уыцы хабӕрттӕ хӕстӕгдӕр нал цӕуынц. Уымӕн ӕмӕ чызджытӕ сӕхи уыйбӕрц ӕгад дзаумӕттӕ дарынц, аслам дзаумӕттӕ. Ер дӕхи афтӕ асламы бынаты куы сӕвӕрай, чызгӕй ма диссагдӕр цы уа. Чызджы сӕрбӕрзонддзинад, дам, уый, дам, диссаг уыди. Байраг ӕмӕ, дам-иу сылгоймаджы чызджы сӕрбӕрзонд иухуызон хуыдтой. Адӕймагӕн йӕ хабар афтӕ у, сывӕллон цыдӕриддӕр уына йӕ хистӕртӕй, уый фӕзмыны. Мӕ хӕдзары бинонтӕ цыдӕриддӕр кӕной, сывӕллон дӕр афтӕ кӕны. Ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр хъуамӕ мах нӕ кӕстӕрты цур нӕхи дарын куы зонӕм, нӕ кӕстӕрты цур, уӕд кӕстӕртӕ дӕр сӕхи афтӕ дардзысты уый фӕстӕ сӕ кӕстӕрты цур. Куыд фӕзӕгъынц, рольтӕ ивгӕ цӕуынц. Ӕмӕ нӕ чызджытӕ, хер зӕгъӕм, йӕ гуыбыны рдӕг гомӕй куы рахӕссы, уӕд уымӕй цы зӕгъинаг у? Бынтон бӕгънӕгӕй дӕр рацу, мӕнӕн та цы уӕлдай у, афтӕ нӕу? Фӕлӕ ды дӕхи гад кӕныс, ды дӕ диссаджы сылгоймаджы роль дӕлӕмӕ ӕппарыс. Сылгоймагӕй кадджындӕр та цы и, адӕмы фӕлтӕр чи дӕтты, адӕмӕн ӕгъдӕуттӕн лӕггад чи кӕны, Хуыцауӕн лӕггад чи кӕны, йӕ къухтӕй ӕртыгай чъиритӕ чи кӕны, уымӕй кадджындӕр хъуамӕ суа нӕлгоймаджы цӕсты дӕр. Уымӕй растдӕр ницы и. Мӕ абон ирон хӕдзары къуымӕл ӕмӕ бӕгӕны цы сылгоймаг кӕны, уыцы сылгоймаг ӕцӕг сатана у. Уымӕн ӕцӕг стыр кад кӕнын хъӕуы, ӕмӕ йын алы бон дӕр радиоты ӕмӕ телевизорты арфӕтӕ хъӕуы сылгоймаг кӕцы йӕ хӕдзары абон дары уыцы бӕгӕнытӕ ӕмӕ къуымӕлтӕ ӕмӕ йӕ хӕдзары дары хиконд дзул, хиконд чъири, уымӕн мӕ къухы бӕтог бацӕуы хыссӕй ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ фӕнда ӕмӕ фӕнда, уӕддӕр йӕм хъусынц мады мӕ фыдмӕ, уымӕн ӕмӕ къухӕй конд дзул хӕры, къухӕй конд чъири хӕры ӕмӕ уӕд сывӕллон ӕздӕхы фӕстӕмӕ йӕ мадмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу ӕмӕ ма нӕ дыууӕ равдысты нӕ бахъӕудзӕн бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй нӕ фыдӕлты ӕгӕрон бынтыл ӕрдзурӕм. Фӕлӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр уый у, цӕмӕй мах абон зонӕм, нӕ фыдӕлтӕй нӕм цы хӕзнатӕ, цы гъдӕуттӕ, цы дин, цы взаг баззад, уыдонӕн кӕй хъӕуы сӕ мидис, сӕ ахадындзинад бамбарын ӕмӕ сӕ зӕрдиагӕй хъахъхъӕнын. Хуыцаумӕ ӕмӕ йӕ зӕдтӕм раст кувын, нӕ рагон кӕфтытӕ ӕмӕ цӕгъдтытӕ фӕстӕмӕ раздахын, ирон адӕмы хидарыны уаджы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, уӕздандзинадыл ахуыр кӕнын рӕзгӕ фӕлтӕр, цӕмӕй цивилизацийы фӕндагыл размӕ тындзгӕйӕ, мах ма фехалӕм нӕ фыдӕлты сыгъзӕрин бындур ӕмӕ ма фесафӕм сӕ удварны ӕрдхӕрӕны ӕвӕрӕнтӕ.